Zdravím vás Laky a vítam vás u tretieho dielu do Skyblocku. Dneska je tu so mnou Hobby, čo? Ahoj, zdravím všechny. A ako ste si mohli všimnúť, tak sme prešli na nový kanál. Áno. A hlavná vec, čo sme urobili za kamerou, že sme sa dostali do nedru, vlastne len ho No, obnovili. ještě jsme tam nešli ani. Áno, tak ideme? A budeme čekat nějaké bloky a podstavíme ten ostrov tam. Áno. Teď budeme muset bohužel porušit pravidla a skákat dolů, ale jinak to nepodstavíme. Áno. Já, teď jsem mám tady spadl. To tam daj. Tak, No, dobre. jdeme tu. Máš krumpáč? Mám. Dobré. Tak a jsme tady. Presne. Máme tam vodu? Konečně je druhá voda tady. Vemu jeden blok a drž mi palce, si mi to povede tam dát. Dobre. Čestne. Blbě, no. Tak, ja by som zobral tú hubu. Ja zoberiem tie veci, by som ich mohol odniesť. Jo. Sakra, jak to podstavit? Neviem, mám doniesť kybel s vodou? No, Bez... tady nedáš vodu. Aha, tiež pravda. Ale som hladný, už behať nemôžem. Chci ti nájsť. Nemáme. Nám vyrástol jeden vid za kamerou. Jo, dal jsem to tam. Hej? Mhm. Tak pozbieráme Tak. glowstone. Teď ten ostrov podstavíme a můžem těžit. Dobre. Tak. Dali sme aj vám video, kde vám ukazujeme, že ideme na nový kanál. No, takovou menší informačku, kde se nemluví sice, ale Ale je informácia. je tak. A zatím nikdo nepíše komentáře, tak chtěl bych vás poprosit, aby jste psali nějaké komentáře, klidně i negativní, to je úplně jedno. Áno. Hlavne, že sa k tomu videu vyjadrite Ať víme, co máme změnit. a upraviť. Jo. Ten Tak, glowstone by bolo ok. dobré, keby nám žiaden nespadol. No, jeden spadl před, tady to není podstavené. A tam sme sa nemohli dostať. Mohli, já to jsme blbě stavěli. Potom neskôr by sme to plánovali aj na zlato farmu. Mhm. Koľko máš glowstone? 33. Tak, asi bych z toho udělal rovnou bloky. No to môžeš. Pak si budem... Já tady to radši zastavím za portálem. Teď mi to portlo. Čakaj, som ešte tu. Ja to idem skúsiť to robiť. Teď mi nejde zpátky se portnout. Ako to? Už... Zastavil jsi to? Mhm. Ale co ten blok jeden je tady taky divný, tak je tak vidíš? Ne. No poď na... Poď, no. Jo. A toto tu by som dal preč, lebo tu sme robili tú lavu. Aby to nebolo Jo. tak divne. To odkop, já nemám krompáč. Tak, co v dnešním díle bychom chtěli udělat, je, že podstavíme tenhle ten ostrov hliněný, vykopíme hlínu. Áno. A za ten čas by nám nejaký vid mohol vyrasť. Jo, Tak by sme sa mohli pustiť do toho. počkej tady. Hlavne neskopať tú trávu, ktorú sme tam nechali. Jeden blok. No, jednu musíme nechat, no. Ale stromy nám žiadne nerastú, čo není dobré. No, protože jsme sklízeli před natáčením. Aha. Ale stejně jsem s ním spadl dolů, tak to je jedno. Ty rád padaš dole. No. Počkej, jaký blok tu necháme? Asi tenhle, ne? Wow, teraz som ho skoro odkúpal. No, jsem viděl. Ale tak aj tak ešte pod čestkou jeden. Jo. Krompač máš nejaký. Jo. Daj mi mám. ruč. A tedy budu mít já. Tak ja ho na chvíľu vykopem. Ne, dobré. Teď mě si podkopala, mám kýbl málo, ten spadl. Tak to nám nevadí. Tak, tenhle blok tu necháme teda. Hlavne nespadne, hej? Nebo já jsem profesionál.
Oby to nedopadlo, dobré. Co? Teď jsem spadl dolů a na výšce 3 jsem se chytil. Už jsem měl nohy dole z vojru. Ja by som to dal takto, nech nám tu už rovno aj rastie tráva. Jo, to by jsme mohli rozšířit, no. A zase dal nejaké tie stromy. Alebo stromy. Ešte tu musíme všetko podkopať aspoň na 2 výšku, aby aj tie chodníky boli. Že keď sa podkopeme, aby sme nespadli hneď. Jo, to je dobrý nápad. Tak, už to je skoro podstavené tenhle ostrov. Keď vyjdeš hore, to povedz, že zoberiem vodu. Jo. Ještě mi chybí pár bloků, To tu ale... máš, ti dám. Stačí? Tak. Jo, to by mohlo stačit. Už si tam? Za kamerou jsme ji trochu těžili cobblestone. Trochu. No, 2 staky. No, to je veľa, ale ani málo. Lepší než nic. Mám už zobrať vodu? Jo, můžeš. Dobre. Dám. Aha, máme Třeba vás. a tady neodděláme tu cedulku hlavně. By by lava, ne? Vytekla. Voda. Voda? Aha. Ale Som nevedel, ktorú si odkopal. kdyby ho... Já mám nápad. Co? Odkopej, já ho odkopu a ty tam dej blok rychle. Kde? Tam bude ta díra. Tak? No, ne, úplně vedle. Čakaj. Som teraz myslel, že tam, kde bola tá cedulka. No, jenom ten jeden Myslíš blok. tu na? Jo. Dobre. Som teraz zás nebol istý. Čo robíš? Si v láve? Ne, topím se. Aha. Já nevím plavat, víš? Ne, znám se. Skoro som spadol. Tak, a je tu změna. Tak už skoro všetci dirt je vykopaný. Hlavně ten blok a tu necháme. No, 2 ešte tam ostávajú, ktoré sú zo stromu. 2. No a ešte tam, kde máme ten vid. No jo, ale Co? tam není ta tráva vyrostla. Neviem, ale myslím, že ako on dirt tam ostal. Jo, tak. A kam tu trávu převedeme? Neviem, že to tak by som tu dal aspoň 2 bloky, že keby sme náhodou odkopali jeden. Takhle 4. Dobre. To pak dlouho roste. Tak. Že to... Mohli bychom udělat druhou čestku, já ho vytvořím. Ale nie, jedna tam je, 2 sú tam dokonca. Tak ja by som mu dal tak, pod Aha. to dám. A nás to. Pod to a na to. Tak, tu zrobím väčšie schody, aby sa mohli vynsť. Tak. A... Ja by som išiel ešte netež nejaký ten kobol, alebo plánujem ešte viac staršie. Já bych to nechal za kameru, to těžení kobu. No ale pár. Hlavne si chcem vytvoriť krompač. Tak. Pamatuješ si, v kolik jsme začali točit? Hej, pamätám. Jo. A prepáčte za minulý diel, že bol len 10 minútový, ale som nemal pojem o čase, koľko točím. No, teď už jsme si koupili hodinky, takže už budeme vědět, kolik natáčíme. Tak. Ještě se omluváme za menší pauzy, když nemluvíme prostě. Proste za tie začiatočnícke chyby. To dělá každý, si myslím, tohle. Áno, ja by som ešte vytvoril, buď v tomto dieli, alebo v ďalšom, spawnovací plochu na tu, na zombíkov a skeletonov. Ne, na to budeme potřebovat hodně cobblestoneu, to bych asi udělal v dalším díle. No. A rovnou bych to spíš udělal z nějakých hezčích bloků a to pak nemusíme bourat. Ja by som potreboval ešte ten, vodu a ten kybl. Jo, tady už je nekonečný zdroj. Tak. Lebo ja by som sa vieš podstavať troška to. Jo. Kýble si schoval. Áno. Tak, dobře. O tolik dolů? Ne, to... ne. Ne, nechcem spadnúť. No nevadí, tak zomrem.
Moja druhá smrť, alebo tretia. Ty si Ej, spadla? voda. Tak ale nič som dôležité nemal pri sebe. Jo. Ešte predtým som aspoň kýbal dal preč. Tak. Ja by som to tam možno mohol postavať rovno. Ale ja som si zabudol krompač ako vždy. Takže do příštího dílu asi natěžíme hodně cobblestoneu a budeme stavět mob trapku na kameru. No. Já jsem tu stavět za kamerou. Alebo aby sme vás nezdržovali, to môžem zrobiť timelapse. No, pokud se nám to povede, jestli to umíme vůbec. Naučíme sa. Jo, to nějak bude. To som nevadil, to spravíme tak. Tak. To je z bloku. No. Tady dáme to z celých bloků rovnou celé. Co? Tady tu plošinku vrchní. No ona je celý, mám pocit. Není, to jsou polovičně. Prečo nám horí tu dačo? Protože oheň prostě. Párky jsme chtěli opít. Čo som chcel? Čekaj mu ten cobblestone a tady to ještě. Aha, už ne. Tak. Jo, už nám tu ta hlína rozdostla. Ja som si zabudol zobrať celé. To chceš celé až tady do Ne, konce, že by boli tak dva. Tak. A tak dneska by som to už aj ukončil, bo už to bude mať okolo tých 14 minút, 13. Jo. A za dneska sme toho celkom dozrobili, dostali sa do nedru. A tak, chcel by som vás ešte poprosiť o tie komenty, lajky a keď po prípade sa vám bude páčiť video, tak môžete dať aj odber. Majte sa.